teatri etendus kirjutab Edgar Savisaarele ette rolli. Selleks on võimust loobumine, auväärne pensionipõlv hundisilmal või siis suremine, kui ta vastu hakkab. Ootamatult otsustab Savisaar siiski stsenaariumist välja astuda. Kuningas Savisaar, nagu teda etenduses kutsutakse, valib ikkagi võimu. See tuleb üllatusena peaaegu kõigile poliitilistele jõududele. Eestil on aeg jälle tõusta. Poliitiline vastaseis oli ju päris terav kõik need viimased aastat. Ja see ei olnud meile uudiseks, et loomulikult tahaks nii erakonna esimehele kui ka erakonnale ära teha. Iga poliitik peab olema valmis selleks, et tema vastu kasutakse erinevaid meid. Mina ei mõelnud tol ajal Edgari peale kui poliitiku peale, ikkagi kui inimese peale. Et meil kõigil olid, ma arvan, sarnased emotsioonid. See on suurepärane film. See on esimene niisugune, mis on Edgarist üldse tehtud, mis näitab, kes ta on inimesena. See on lugu Edgarist kui inimesest. Inimesest, kes tegelikult ongi teinud seda, mida iga poliitik tegema peab, kui ta on suur poliitik. Ja ta on nõus olnud Eestile andma kõik. Oma eraelu, oma perekonna, oma tervise ja annab seda siiamaani edasi. Ja see film võtab tema sellise suuruse inimesena väga-väga hästi kokku. Ja see on eeskuju, mida iga üks, kes avalike asjadega tahab tegeleda, peaks enda jaoks läbi mõtlema, kas ta suudab niimoodi. Ja kui ei suuda, siis tegelikult ei ole vaja ka. Vaatasime suurepärast filmi, et rahvale kindlasti meeldis, nagu näha oli ja mis endal tunne jäi. Inimlik tunne. Tead kõigi filmidega, mida on aja jooksul minust tehtud. Ikka on inimlik tunne. Oli kindlasti hea meel vanu sõpru täna näha. Ja loomulikult, aga sõpru on alati. No küll, seda saab ikka näha. Ma loodan, et üsna varsti. Kohe kui Toomas Lepp selle organiseerib, siis saavad kõik vaadata.